de hacer las cosas con sentido. Good shots, no stupid turnovers, keep dribbling. La cuestión es 25 points. How you pretend compete with this legacy level? Have to defend. Have to defend the backdoor, more pressure, pass the ball well. No risky pass, easy passes. Está jugando uno contra uno. ¿Por qué hacemos esto? Nunca lo hacemos. Hay que hacer las cosas bien. Cosas bien, our team. Que no es intentar meter la canasta y ya está. Hay que colaborar, pasar el balón. Not a question only to shoot threes. You have to get the paint and shoot here. Sacar una falta. Seguimos jugando, but fire up. No es puerta atrás cada vez. Sé disciplinado. ¡Que no suelta que es puesto boy! So, speed and fast. Calm down. Entonces, cuando estáis solos, when you are alone, shoot the ball. I cannot shoot. Play with passes. Dime a quién puedes defender, por favor. ¿Ah? Vas tarde en el pin down. Llegas, bota, arranca, te vas. ¿Estás seguro?